Mai ki tēnei hōtaka motuhake a Te Karere e pā ana ki te Hobbit. Nā, kua tae ake ngā whetū, kua tae ake ngā apataki, kua tae ake ngā ringa ngao matariki ki te whakaotioti haere i ngā whakanakanaka whakamutunga i mua i te whakarewatanga o te kiriata The Hobbit, An Unexpected Journey ki te ao. Kei waenganui i ngā hikuroa o te kiriata nei a Peata Melbourne i Te Whanganui-ā-Tara, otirā ko Whenua Tūroa, arā, Middle Earth, a Te Whanganui-ā-Tara i tēnei rā, nē rā Peata? Tēnā koe. Nā, i tūtaki rā tātou ki a Bilbo Baggins, ko ia te matua, te matua keke o Frodo, i roto i te kiriata o Te Ariki Nui o Nā Ringi. Nā, koinei te pūrākau i mua i tērā. Nā, ko Bilbo te kaiarataki i nā kōrero, ka whai haere tēnei kiriata i tōna haere ki te tiki i tētahi taonga mai tētahi maunga tapu e tiakina ana e tētahi taniwha weriweri. Ko te tuatahi o nā kiriata e toru. Ko wētahi o nā kaiwhakaatu i roto hoki i Te Ariki o nā Rīngi, pēnei i a Hugo Weaving me te tauira tūwiri a Christopher Lee. Getting the opportunity to work with him in, in the full Lurtz makeup, it was my opportunity for paybacks because he had never seen an Uruk-hai before. So, but I wasn't allowed to run in and scare him on set. He kaiwhakaatu a Lawrence Makoare i roto i Te Ariki o Nā Rīngi. Kei te mātau ia ki nā mahi nui i roto i te hanga kiriata. 11 hours for the birthing scene. That, that was from like being made up, start at 9 o'clock at night to be ready for 9 o'clock in the morning. Then it will take between 4.5 hours to 5 hours to remove the makeup. E hia kē nā wiki ka pau i nā kaiwhakaatu ki te whakaharatau, ki te whakangungu hoki. Hai tā Makoare, he ahurei te whakawhanaungatanga ki waenga i nā kaiwhakaatu kaimahi kiriata ki Aotearoa, ā, me tō rātou ngaio. He's such a great guy to work with and, and doesn't matter if he got hurt and I did hit him, sorry Viggo, but he just got back up and just carried on. Because I smacked him really hard in the mouth and he just carry on. Koinei te pūrākau i mua i te ariki o nā Rīngi, nō reira ka kite anō tātou i nā whawhai, nā maunga hākerekere, me nā taniwha weriweri. Everyone else is, well, thinks my favourite scene would have been killing Boromir, and yeah, it was, kinda, but and Boromir's just over there actually. Kāre e kitea a Makoare i roto i te kiriata Hobbit, hoi anō hei tāna, kāre e kore, kai tua atu tēnei kiriata i te nui o tēnā kua kitea i nā wā ki muri. Nā, kei taku tahi ināianei ko tētahi o nā tino tau kaitautoko o tēnei kiriata a Brian Morris. Brian, tēnā koe. Kia ora, kia ora rā. Nō reira, kua pānui koe i te pukapuka. Ki taku nei mōhio i pānui koe i te wā e tamaiti ana koe, he aha ō maharatanga ki taua, ki taua pūrākau? Me pēnei, nā, nā tō mātou kaiako i tērā wā, e iwa ōku tau, Ka pānuitia ki a mātou tō mātou karāhe i au i te kura, ana, me te pai o te, te kōrero ki a mātou. Ana, ka tipu au, ka haere hei kaiako, ka pērā anō taku mahi i au i roto i ngā kura, ka pānui ki aku tamariki. Nā reira, nāna pea i tō, whakatō te kākano i roto i au, ana, kia pērā tē te mahi i au e, e whakaako ana. Ā. He pēhea ō whakaaro ki te whai wāhi a Aotearoa i roto i te kiriata? Oh, he mea nui tērā ki au. Ā, he maha pea ngā whenua o te ao kei te harawene mai ā, ki a, ki a tātou o Aotearoa. Nā te mea, kei konei tēnei kaupapa i te rangi nei, ā, hei whakaatu ki te ao, i tō tātou pai. Ā, nā reira, ki au nei, me mihi tonu ki a Peter Jackson me tōna tira, ā, nāna tēnei āhuatanga i mau mai ā, ki te whenua nei, me kī ko tātou ēnei e noho ana i raro i ōna parirau. Ā, nā reira, kei whea mai, kei whea mai. Ehara i te mea kua pai katoa ngā kōrero e pā ana ki tēnei kiriata. Ina, ina mārama kua taha atu, ā, ko nā amu, amuamu mō nā tāke me nā kaimahi ērā atu momo mea. Ki a koe, me tuwhera te kāwanatanga i te, i te tatau ki nā kaihana kiriata, ā, kia, kia māmā ai tā rātou mahi i konei? Āe, i, E kī ana te kōrero mā te huruhuru te manu ka rere, nē. Ina kore te kāwanatana e tautoko atu, e kore ngā kamupene hanga kiriata e huri mai, e haramai ki konei. Nā reira, ahakoa ērā āhuatanga, ā, ki te kore te kāwanatanga e pērā, e kore tātou e hui pēnei i tēnei rā. E pēnei te āhua. Brian, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamārama wau. Kia ora. Āe, kia ora rā. Nō reira, Scotty, kai te rongo koe, kua tae mai te marea, kua tīmata te pēne ki te waiata, ā, kua, kua pēnei te āhua ki konei. Peata, he aha ngā whakamārama mō te rōnga atu o tēnei ahiahi nei? Ki taku nei mōhio, ka tae mai a Peter Jackson ako ake nei ki runga i te whāriki whero. I mua tata mai i a ia, ka tae mai ētahi, ētahi atu o ngā kaiwhakaatu i roto i te kiriata, ā, kātahi ka tīmata te whakaaturanga hei te haurua mai i te ono. Kia ora rawa atu koe, Peata, Peata Melbourne tērā i te iwi i Te Whanganui-ā-Tara, otirā i whenua tūroa Middle Earth.